Guayɛ, nɛr malä wëë kä yɛn i̱ diaal kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Dee la nɛr malä kɛ nhiam. Ɛn walɛ, cäŋ kä 27 kä pay wäl rɛw ruɔ̱n 2025. Ban tin diaal kɔn la̱t kɛ rɛn ban kɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛ nhiam, wä kɔn kä New Year. Wä kɔn kä New Year, kiɛ ci duɔth ni tɔɔt ɛlɔ̱ŋ. Banɛ cop kä ruɔ̱n ɛn 2026. Kä ruɔ̱n ɛmɔ, cir min walɛ ci duɔth ni da̱ŋ ŋuan, banɛ wee kä New Year. Dee kɔn lar ɣöö, kɛ jɛ ruɔ̱n ɛ bee dee la ruɔ̱n mi gɔaa kä kɔn, kɛ ruɔ̱n ɛ mɛn tämɛ, mi dee kɔn thi̱nɛ. Ruɔ̱n 2025 ɛmɛ, special kɛ jɛn tam ti kɔn thi̱nɛ. So, mɛn tuɔɔk jɛn ɛni, report bä lat kɛ nhiam bä la mɛn dan yi tuɔɔk dhɔran kä Waat. A diɛw ci kɔn diaal ti kɛ ŋäc thi̱n kä Waat rɛy lɔkä. Report ca no̱o̱ŋ ci kɔn ŋa̱c ni ko̱r cɛ tuɔɔk, but mɛn bä lat gua̱a̱th ɛmɛ dee la kui̱n ɛn kɔn ya kɛp kumɛ SPLA-IO. Kumɛ SPLA-IO cɛ naath cɛ kɛ kɛp cɛ ri mi ŋäc kɔnɛ. Nɛy ti cɛ kɛp tɔni, kɛ nɛy ti la dic ni tekɛ thi̱n ɛmɛni generally. Lo̱kɛ nɛy ti tekɛ guɔ̱r ti dit. Mɛn ca lɛl kumɛ SPLA-IO mi mɔ, mi gɔaa lo̱ŋ bä, kä nɛy ti ŋuan tɛl ɔ jiɛn kɛ nɛy ti kɔn tin, ci lar mɔ ci kɛn lat. Ci kumɛ ci kɛn di ni da̱ŋ bä ŋuan a tɔ, ti rɛydiɛn kɛ general ci kɛn kɛ let go. Ci kɛn kɛ yɛn kɛ nhiam, but kɛ kɔr report ca lat ɔ kɛn ci kɛn kɛ pɛl, ci kɛn kɛ pal wee. Alo cɛn mi ca lat ɔ cikɛ wee kä Jɔŋley gua̱th dan ti. Nɛ mɛ dee la kɛl mi gɔaa kä kumɛ SPLA-IO ko ci kɛn kɛ pɛl. Question ɔ nɛnɛ kä what if ca kɛm ni ji̱ SPLA-IO ŋu mi dee lɛt kä kɛ. A diɛw jɛ dɛr bɛc math. So nɛ mɛ a kɛl. Kɔn gua̱th mɛ mɛn go̱r dee kɔn liŋ, go̱r jɛn bä bɛ rɛy dhɔaran kä Gambɛlɛ. Dhɔran kä Gambɛlɛ ŋot duɔɔp ŋot ɛ gɛkä. Duɔɔp ŋot ɛ gɛkä, kan ni lɛp. Jɛn gak i̱ ca gɛkä ni kɛ cieŋ ɛ dan i̱ ci rual cɛ tuɔɔk ɛ jɛ cu mɛn tɛm ŋot ɛ kan ni lɛp. Cuc na bikɛ ni ri kɔn la kuar kɛ odi kɛn duɔɔp di kɛn lɛp, but duɔɔp ŋot ɛ kan ni lɛp. Duɔ̱ɔ̱p in nhiam in ŋäc kɔnɛ, duɔ̱ɔ̱p Ilɛɛr, mi wi̱i̱ jiɛn wi̱i̱ kä Nuer zone, kulɛ wëë kɛ dhɔr cual Ilɛɛr la dhɔr bär. Bi wëë Pul Dɛŋ, cuɔp di Pul Dɛŋ bi kulɛ wëë kä Nuer zone. So mëë ca na näk thi̱n kɛ 2018 kɛ 17, ɛn dee duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ, ca thurbil ca jɛ nyuur kɛ bär. Cua duɔ̱ɔ̱p mɔ cua jɛ gäk. Cu bär cu kɛn karab mëë danɛ te dee duɔ̱ɔ̱p cu kɛn yar. Kä cu kɛn car bi cu kɛn tɛt. Ci kɔn ko̱r diaal di̱t kɔn te ca lat kɛn ci kɔn kɛ nɛn. So ci ca duɔ̱ɔ̱p mɔ ca i̱ palkɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan lɛ kɛn nɛ kɔn kɛn ka mɛk thi̱n Pul Dɛŋ ni ciaŋ. Ni ciaŋ mi te ko̱r mi ji̱ tuɔɔk la mɛk kɛn kɔn gua̱a̱th mɔni. Ɛn tämɛ, kɛ mi dɔ̱diɛn lɛl tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ kä jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ mi wëë ka buɔl mi dhɔr bɛr bä, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn jɔak kä kɔn thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan wëë ki Itaŋ, and then bi wä kä Lar kiɛ Kuergäŋ. So duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ ca ku gɛk ɛn tämɛ thilɛ ram jäl ci ri mi naan ɛ ŋäc kɔn. Bä na cuc na kɛ guic kɛ kumɛ kɛ dee kɛn duɔ̱ɔ̱p dee kɛn ɛ lɛp. A jɛn gɛk i̱ ca gɛk ɛ kan ɛ lɛp cu mɛn walɛ. Ni kɛ cieŋ ɛ dan mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk ɛ jɛ, a wen kɛ cieŋ wa Nuɛr wa kɛ näk ɛ thar pam, kan duɔ̱ɔ̱p kan ɛ lɛp. But yɛ lar ni mɛ. Cieŋ ɛ dan wa na näk ɛ jɛ thar pam, dee ni bɛr, bekɛ rɛy wec thar pam ɛ ŋa̱c kɛ jɛ, ɛn ɛ ti kɔn ti la ji̱ federal. Kɛ ji̱ federal kɛn te dee duɔ̱ɔ̱pɔ. Ji̱n mi ŋäc ji̱ pɛm man daanɛ la na wee rɛy wec ki taŋ, ti pɛm ti thi̱n before, kɛn ni cop thar pam. Ɛn pɛm mɔ thiek kɛ lɔŋ dɔŋ, 2 minute kiɛ 3 minute. Just guic ji̱n wec. Bi cop gua̱ daanɛ na kut thi̱n. Ɛn pɛm mɔ ti dee ni tekɛ thi̱n thiek kɛn kɛ jɛ. So kɛn dee ni ti, mi cin bär yikɛ ben ɔ, ci kɛn kɛ let go. Ci kɛn kɛ pal wee, ci kɛn jak wee kɛ kɛ täŋ. Ŋäc kɛn, ci kɛn jak wee kɛ thar pam. Ŋäc kɛn wee kɛ nɛŋ ni na, thilɛ kɛ mission dɔ̱diɛn gɛr wee kɛ nɛŋ ni na. Nyin cuɔp diɛn thar pam, ci kɛn iri kɛl kɛl iri thar pam, cu kɛn yu näk ci ko̱r dan liŋ kɔnɛ. Kɔnɛ dial cikɛ jiɛn, ti wi̱c na thek duŋ i̱ taŋ, wi̱c na thek te thar pam. So ci kɛ lat ilɛt kɛn ci kɛn lat. And then mɛn mëë ci Nuɛri ci na luny jɔk. kɛ wiee dan kulɛ tuɔɔk. Cua yo̱ joc bä. Tha̱a̱ŋdiɛn dee kɔn ëë ci ril bi̱i̱th ca rɛn luäk puɔ̱nydiɛn kɛn ëë kɔn la di̱cni federal, la di̱cni kumɛ. Cu kɛn kɛ luäk cik wä rɛy ni kɛ meckiɛn. Alo ɛ tactic mi ci kɛn rial kɛn case mi cia ril then bɛ raan bɛ rɔɔdɔ lath gua̱a̱k kɔ ŋäc kɛn lath thuɔ̱k kɛn ɣöö ci Nuääri kɛ ci kɛn Nuääri min joc ɛmɛ dɔ̱ŋ. But ben kɛn kɔ bikɛ kɔn thɛr kɛ thaar ni jɛn lät kɛn ɛmɔ. So ikɛn ɛmɔ ikɛn lath ci kɔn nɛn. So a plan mi kɛ rial kɛ kɛɛl kɛ kum. But question wä nɛnɛ, ɛ for how long bi puɔ̱nydɛ ɛn this road bɛ remain lock? Kiɛ bɛ remain gɛkä ɛn Abobo road mani mi wee kɛ Nuɛr ber ber sɛp. Mi wee kɛ Itaŋa. Ɛ mɛni nɛy bɛ ti gɛkä mɔ. Kä ci kum ci action cɛ jɛ ka̱n, action derɛ jɛ ka̱n. Kä ŋäc kɔn diaalɛ ti federal government cɛ ben cɛ wee rɛy wec kä Gambɛlɛ. Cikɛ ben kɛ thɔr biɛlɛ diaal mëë ca kä cɔl. Bee kɔ bi kɛn mal bi kɛn ɛnɔ. But right now lɛt ci gaŋ kɛn kui̱ kɛl gaŋ kɛn bɛr ci kɛn gaŋ ni nɛy ci kɛn gaŋ ni do̱r diaal. Mɛni right now mɛn ban kul ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn lat kɛ bɛr yɛ thuɔ̱k ci kɛn lɛni jiɛn bä lɛl kɛn luäŋ ni nɛɛkiɛn kɛ bɛl. Luäk kɛn kɛ kuak. Ti kɛn kɛ organization kiɛn ti luäk kɛ within bɛr kɛ ni cikɛ bɛr kɛ ni ti kɔn la buny bä ti kɛ company mɔ luäk kɛn bɛr. Kɛn kɛ Nuɛr ber ber sɛpt ni kɔn diaal kɔn la Nuɛr ya joc thin kɛ thil mi kɛn luäk kɛ. Kɛ Nuɛr ku contribution ku kɛn la lat dɔni kua Nuɛr kuak la luäk. Wal bɛr gua̱th mɔ luäk kɛ kɛ kumɛ Gambɛl. Ŋot ɛ bä bit kua̱r kɔn thil mi lat kɛn. So question ɔ banɛ wee di a duɔpɛ diɛn. Kɔ right now cɛ wä jɔɔc guan ɔ bikɛ kɔn thuk la thuɔk kɛ ta̱a̱ dan lɛ rɔɔdɛ jɛ cause duɔl a jɔɔcɛ. Ɛn ɣöö ci duɔr cɛ jiɛk. Ɛnɔnɔ dundan ɛmɛ ci dual, but ɛ lo̱k ɔ bi na rin mat. Ɛ lo̱k ɔ bi na rin mat ca go̱r bi na ti kɛ mat cɛ mɛ ci an liŋ ni thar pam mi te mi ci tuɔɔk ɛn ɣöö kam Nuɛr kä rɔ̱diɛn. Gua̱th ɛ dɔ̱ŋ dee na rin gaŋ thin cikɛ ti kɛ rɔl lat kɛ rɔ̱diɛn. So rɔl ti kɛn kɔn tin yar kɛ dhɔran, tin yar kɛ dhɔran kɔn Nuɛr. Mi kɛn kɔn ran kɔn kap thiak kɛ gua, guan tɛɛr bɛ kɔn näk ni ciaŋ. Unless ci kɔn a wä jɛn mi cit ni mɛni. So Gambɛl ŋotdɛ duɔp kan lɛp. Kä cual kɛ kumɛ mɛ ruac kɛ Doctor Gatluak Ruɔn Jɛl, Doctor Gatluak Ruɔn, ɛn ɣöö jɛn derɛ duɔp derɛ jakä ja lɛp kɛ ko jɛn duɔp dan kua kuän kua la naŋ piny kɛ jɛ, naŋ kɛ mɛn ni jath, naŋ kɛ dheni, ɛn ɛ duɔr kɛɛliw naŋ jɛ. But mi cɛ remain ɛ tëë close like that. Ma bi na bikɛ cuc. A nyɔk Gambɛl ɛ ci cieŋ kä tha̱a̱ŋ nath. La ben raan bi kulɛ jiɛn bi weni, bi wee kä wärdan in wäri. Ci remain ti kuer gäŋ, ti taŋ, ti nyin nyaŋ, ti wan thua ti thin, a wenɛ kɛ tiɛr gol, la kop. Kɛ jɔkɔ. Kɛn guäth dial ti dhor ri kɛ thin. So ci mɛ dee step up. Kumɛ derɛ step up. Kumɛ derɛ action derɛ jɛ kan kɛ ɣöö bi mal bɛ ben kä Gambɛl. Dee dup dee kɛ lɛp. But they are remaining. So one thing in kuk remain kɛ jɛ ci kɛn lɛp kɛ jɛ ɣöö di ala order kɛ liw tëë kä ciek ɛmɛ cual kɛ Miss kɛ Alemith mɔni. Jɛn ti order tëë kä jɛ mɔ. Mi kɛn order, ci Dak Gatluak Ruɔn Jɛl, cɛ Dak Gatluak, cɛ order ci jɛ dee thok. Mi mɔ go̱r kɔn ɛn ɣöö dee kɛ pressure la thuɔ̱k dee kɛn jakä ja lɛp kɛ. Ci na dee tekɛ 1 week. Mi ca duɔ̱p ca jɛ gɛk kɛ bɛr. Kä yɛn tɔ̱ kɛ yɛn ni ti mɔ ŋuan ni yɛn rɛy wec. Kuɛ lɛ jakä kui̱ yɛn staff cuc yɛn. Derɛ gɔaa di yɛn action di yɛn kan kɛ kui̱dɛ. So jɔw mɛ jɛn an go̱rä dee nyuak kɔn kɛl. Mɛn a diɛn dee la wä kɔn kä New Year, you know, kä ba ruany di kɔkiɛn kɔn la̱t kɛ rin ban kɛ lɛ liŋ kɛ gua̱th in bee. Ɛn bia tekɛ mal.